Sesi de mes'e idas duamillaedexeseti Saludi, beni benius a Noas in Curtzu, allodi novas de oi, inghitzaus cun su traballu aiseu in Casteddu si funt atobiaus is referentis de sa Regioni, de sa Portovesme srl e is organizatzionis sindacalis. S'est fueddau de sa discàrriga de Geneluas a s'atòbiu ddi fiant su capu de gabinetu de sa presidentza Gianluca Serra, s'assessora a s'ambienti Donatella Spano, su capu de gabinetu de s'assessorau a s'indùstria Simone Atzeni, su capu de gabinetu de sa difesa de s'ambienti Franco Corosu, sa diretora generali de s'assessorau de sa difesa de s'ambienti Paola Zinzula. Fiant presentis is rapresentantis de is organizatzionis sindacalis, confederalis e de categoria regionalis e territorialis de CGIL, Cisl e Uil, is RSU aziendalis, s'amministradori delegau de sa Portovesme srl Carlo Loliri e is rapresentantis de sa Confindustria Sardegna Meridionali. Intra is partis, cunfrontu e s'impignu de Carlo Loliri a cunsignai a intru de s'undixi de mes'e idas s'integratzioni a pitzus de is analisi geològicas. Is rapresentantis de sa Regioni ant assigurau ca nc'at essi un'impignu màssimu po lompi A serrai sa procedura, un'atru atobiu s'at a fai a intru de su mesi de gennarxu duamillaedexiotu. Carbònia, unu fogu custu mengianu in via Asproni in domu de unu pensionau po nexi de una stufa a linna. Non nci funt stètius ferius, sa su fogu at sderrutu de unu totu una domixedda in linna in giardinu. Funt intervènnius is vìgilis de su fogu e fintzas is carabineris sceti atzìchidu duncas e craramenti funt stètias tramuradas a foras duas bòmbulas de su gas. Carbònia, martis doxi de mes'e idas, in pratza Marmilla nc'at essi su primu mercau a chilometri zero cun sa bèndida dereta de su produsidori a su consumadori. Unu mercau chi at essi operativu un'orta a sa cida dogna martis a mengianu. Est stètia sa Coldiretti a binci su bandu bandu comunali po s'afidamentu, sa gestioni, s'organizatzioni e su coordinamentu de custu puntu vendita. Custu mengianu est stètia siglada est stètiu siglau s'acòrdiu de collaboratzioni intra sa Fondatzioni Campagna Amica promòvia de Coldiretti e su Comunu de Carbònia, cun sa firma de s'acòrdiu de parti de su sìndigu Paola Massida e de su presidenti de Coldiretti de Casteddu Efisio Perra. Gonesa, scolas serradas oi e crasi. A firmai s'ordinantza aiseu merì su sìndigu Ansel Cabiddu e nc'est sa possibilidadi chi no aberrat fintzas a cida chi 'enit sa scola, totu po nexi de su riscaldamentu chi giai de lunis no at funtzionau in calincuna classi, aiseu su frius fiat po totu sa scola mèdia e duncas ponti longu po is studentis de Gonesa, ma fintzas po is insignantis e po totu su personali. Sant'Anna Arresi, is studentis de sas scolas secondàrias de segundu gradu funt cumbiraus custu merì a is cuatru in su centru sociali po unu seminàriu de orientamentu universitàriu, aici podint fai una sceda cun calincunu informu in prus. E custa fiat s'ùrtima noa po Noas in Curtzu de oi, a bosatrus gràtzias de s'essi sighiu, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.